Kristoning bai jotno khani hamjakma tei chubai yaparo ke padi hani hai tei salsa jora ma bikaba kaitini kokno tei wansok layana jengmani skang suri sanana bugra kaito no hambai ro nungsuno naikolei nini hamjakmani yak baike suno babsawi dongmani bai kaito no hambai nung beba no snambai kya snambai mani yagulo nung sungno bu snamka beba snambai mani singbakai teu kaito borok no nung nono kosol ke snamka dan bagai male borok no nung bebak sotok na musuk mabai fiaba ni kok na yangai nung bai hasal engjak azaro bakaito nung borok ngai osung saro paikya जोंनो दै खखनानै बागै जोंनो नि थानि किबिलै लांनानै बागै नों कालबारि क्रसआव थैनानै नांखा गायथानो हामबाय नों जोंनो जुबादि जोंनि मकल फियाव गैजों उ कक्रकनो उ जिनिसनो जों सिगांनानै बागै गायथानो जोंनि खुंजु मकल एबा फियाव गैरबायदि नि थानि याफारो जोंनि फला रागमा बेबा नो नों नि याकथारबाय खसारि नै बुग्रा जिसुं बैसुलिसान आमेन गेदिनि ang je sana nai mani belai kino nang kuk mani kok omno kare te mungsana Christ mane jeng borok muni syo ngai omno kare jeng te mungsa nang mani nang kuk mani kare hani bagai ang sana nim sumbo kahang ke khnambai jadi hai asai kwtal ni kok no tini yang sawana Bible sawo asai kwtal wngkhe kaitini hano sana nugui meya han bagai asai kwtal no karei te mungsa nangkuk mani krei Bible obu te osung sarobu boni se te mungsa nangkuk mani krei temane mala Bible jotona yapang simi baithak jora jengno borokno asai kwtal ngrowani bagis ke asai kwtal tumabu bonusung sitai kabangma borok busia asai kwtal tumabu asai kwtal wangso borok ang baptis mana khna asai kwtal wngkha ke baksa borok hai hne wangso baksa borok hai hne salayo ang giza tangkana Kristen wngkha ba ang asai kwtal wngkha ke baksa baksa sia asai kwtal temana ho sia ke sengbo no jotto ni sai ang saka nakuk mani hani bagai asai kwtal wngkhe Jisu hai hne sawo bo khut hai hne sawo asai kwtal wngkhe koisa kaiteni hano nuguisa simai bo arot bongmoni leko hasal ko no wisha simaya anisha ke omono sun kutuk ke wansok thai sitai haino ang Krista nei girja thangai ke dongla tong tong ke tawi rejawi suri oi phaikya awbangya ko serious ke wansok di ang asai kwtal de engkha ang asai kwtal engyang ke chuknohao ang thangmaya chuknohao tsu nukya anisha hanbari asai kwtal ngai ngai Jadi, जों Bible नायलिबानो हागे जों ओकबनो तै वानसक लाया जहन सुइमाने कथमा kaham chapter 3 एक निजिमी 7 जरा आं परवाना 7 एक निजिमी 7 जरा आं परवाना नायलिबानो बायदि जिसु बाय निकोदिम कक सालायमानि बखरगो कक बखरग बाय हायनि सुजा फारिसाय रकनि बेरे निकोदिम हनै जुदाय रकनि बखरक खरकसा तंगमानि हरसा बो जिसुनि थानि फायि हाय हनै सापायख्या राबि न जों काइतो रहरमानि फोरोंनाय हनै सावैमानो नों सयरमनि सामोन खालायमा हाय खरकसापानो खालायमाया काइतो बबाय तंखे सिमिसे खालायमानो जिसु बनो हाय हनै साका आं ननो सयनो गुबै ककसावो
asai pia ke bokai tani ha nogui maya Nicodim hai kene singka borok sakra bahai ke asai piri mannai ba bomane bohog bisingo ha piri de te waisa asai wi manya Jisu hai kene saka ang nono soi no kubi kok sawo tui bai pola bai asai yake kebo fano kai tani hawo habwi maya bahan buthini asainai borok bo bahan buthini holani asainai borok bo kaitoni borok norok asai pina nangnai kene ang nono sama bai tawana jakti o elembak pore mane bisingte kaitor sono ketalke hamari flaita me ke phadi jeng okok na tini wan sokle mane oi sokle asai ketal jeng zo dono Adam kaitoni koknai yang ma bai Adam ni pola kethui engke jeng zo to no Adam ni bongso hani bagai jeng asai kena jeni pola kethui hani bagai Jisu sawo Mathai wokai ni sawo Luke ni Mathai ni besugo ang kisah poka or hai ni sawo Jisu tumai sa kethui bai kethui no polai di kethui bai kethui no polai di mane tabu kai toni buskango asai ketal ingya sak jora borok bo kai toni mokolo kethui hai bagai Ephesians chapter 2 butumasa nirok age kethui tongmani pia ba Jisu ni bising prina tabok nirok thang rozaka ba ketang engka nei sa je jeng kethui besak mang ketang pana pola kethui engke u pola ne asai pinani nangnai ani so oro jini pola asai pinani nangnai pola kethui ba pola asai wani nangnai u pola asai kesi kaitor bai connection manai kaitor ni oro tongwi manai kaitor tongthai sinang mani jaga engke bo pola jini pola tongwi jaknai jaga engke u pola mol brum ni bagai tongwi nai oro si kaitoni ha kaitoni kingdom pia ba Adam jepro kokna yangai bethai no sakha pola thikya pol baige pola thai jeng kaham kena sai mana jepro pola thai man jeng bible nugo Genesis tumaisa neng je ang tasadi mano neng je dino neng sawo apro neng mathinyai nicho nike je salo borok buthai no sakha borok ni pola thikha kai toni mokolo borok kethui hani bagino borok no muthangani bagai Jisu Kristo osungsaro nokhari paikya nike tabo bahike seng asai ketal nai ba bahike u pola mutangjak nai u pola bahike asai nai kethui bahike thangsanai 1 Peter chapter 1 verse 23 what maisa Peter to maisa niro ang portion ko provide kisah line poka 1 Peter chapter 1 verse 23 1 Peter chapter 1 verse 23 ang porwan norok kai to ni tong phlai nai kok thang bai asai pika hake norok ni pha thui blang ya bo engka thang blang se Peter to maisa norok kai to ni tong phlai nai kok thang bai asai pika nge seng tabo o sabar musa Christian rok no Peter Apostle Peter samani Christian rok no norok kai to ni tong thang norok kai to ni tong phlai nai kok thang bai asai pika mana seng kai to ni kok bai asai phiwi mana kai to ni kok bai neng seng asai ketal enggi mana table John chapter 17 Botamasa kai to ni kok thai kai to ni kok thai ka kebui kebui bai neng borok no susapidi ani siya angket borok seng no kai to ni kok
Romans chapter 10 verse 17 khnama bai se poito phayo kaitoni kokno khnama bai ge obono first Peter rong ke sao kaitoni tongflaine kok thai bai sing asa phio mane kaitoni kok khnama bai Romans chapter 10 verse 17 ke tmasa khnama bai se poito phayo kaitoni kokno khnama bai e kabang no borok tabo omo hai sao 사bat 살 rakhogyage muthangzagi biya oma hai sanai utongo pass over sal no pass over no palaya ke muthangzagi biya nisa bible omo de pru bible sao asai kwtal engyang ke ko isa kai tani how no nugi biya engke tabo bahai ki asai kwtal engnai pass over ni de pass over no rakho de asai kwtal engnai sabat sal rakho de asai kwtal engnai baptisma nawi de asai kwtal engnai bahai ki asai kwtal engnai jingno srai ke ro phunogi ro 1 Peter chapter 1 verse 23 kai to ni kok kthang bai jing asai phika ni se kai to ni kok no khnama bai se poito payo kai to ni kok no khnama bai sabat sal no rakhok ma bai actually sabat sal koi se ne kbui ke wan sukang ke koi sara kok ma ye nega te ke cha tuma pass over terno pass over nia ke ba lai tha ang no lai thang nai hi homone pu terno palaya okay chuknohao mi boro bible o koksa pass over sabani bagi roja pass over tumabu obono chung sine nangai ang ulo zorama ke okok no khayana phiaba pass over chung saimono pass over engka jepro iji hawo Israel ro 430 bosor seleng khate wi tongo apro kaitor boni seleng mosino rohoka thandi ani sa besar no tikho wi tobodi temani mole boro aro ano ang je khlai nang sumano boro khlai malia ano worship khai malia ano khulumalia temani mole easy bro ni seleng ngi tongo bai borok free ya borok phiok jagya borok sak ni musuk tei tongmalia ano khulumalia borok ni mutai non borok khulumai ma tongkha nge ulo Exodus chapter 12 verse 13 no tumasa obo noniro muito khlaidi iso tomani bagi muito khlaitai mole niro aro nirok no angsi phiogi to obo no si muito khlaidi nei samani se pass over ter yakaba o festival no khlaidi Jews rok no nge bible sao 2 Corinthians no sao sebab sini pass over bible sao Jesus Christo se tabo sini bagai bo pass over engka mane sini bagai pass over ni mera engka pass over dino boro mera rathagui omo dogaro thima phulu u thino lukhan ke anglai thangnai omo si pass over u thino lukhan ke anglai thangnai nge sing tabo kaiduni kokno khanawi kaiduni kok thaibe asai katal mane tabu kaiduni kok thai no khanaka kaiduni kok no khanaka tama khanaka nirok nibage ani sajlano ang Calvary cross obu tharka u thui jisu no poito khlai ke mane na u thui nirok ni doga nirok ni bkhawo u thui no phulka nge u thui no phulka ke kaito nukha nirok thui phulja tabu pasovaro dogaro thui phulja mera tawi degaro thui phulja ma dogaro thui phulani bagai mera tawani na nai mera thui na nai nge tabo bible sawo new testament sawo jisu Kristo no jini passover ni mera jisu sini bagai thui kya bagboni thui no sing khaklaw phulka jini dogaro phulka khaklani dogaro phulka jepro kai dono no nai sigu no jisu no bisasa kake bo jisu ni thui no sinai hakene nono bus thunglia u bus ni yak ni sen mak yokha obon passover ngen jisu no poido khlai mani obon neng passover no rakhok mani or kabang tabo hai ni so passover ma rakhok nai passover ma palai nei ano bible punuk ya no bible punuk bible ni context so nai
haino Passover ang nono uthui nukena ang nono lai thangnai o kogno muito nardi ga mapa laisna obo Jews rokno sisao Jews rokno u jora o tmani bagai tmani male ang si norokno phio gito bobu kene obono siro wani bagai ba muito tongro wani bagai borno muito khai tawsno suba phio merang thide phio jisuni thei sisno phio 이게 지순이 보이도 클라임 가만히 넣었은 다가로 트이 풀만이 클라이케. Anyway, so 지니 context of 당하시나요? 지니 text of 당하시나요? 가이돌 베바노 스남카. 바이게스노 스남카 베바 승사노 스남프롱케 보제스 부쿠 보이 스남카. 비아바 버럭노 스남프롱케 바이블로 사오 보하니 따카. Hani tagai borang mar oiroka. Nges no bono kosol kes namka nis. Nges borok munishono paitha gosis nam. Garo chuntuma bujitai. Beba simi bagi borok munishoni bagi. Nge borok munishono ke kaitor no kosol kes namka nis jaw tamane no jengjo to nisai precious ko. Jot sungsaro jes namjak tongmani jot to nisai sung mূল্যবানku kahaku teman bagai jeng kaitor haikes namza nge seno temani kaitor haikes namka kaitor bai tong wani bagai na kaitor seng bai tong wani bagai no seng no bo haikes namka nge tahu seng bo haikes namza kumani mo tahu ogo sini fola kaitor engkap fola John chapter 6 verse 24 saw kaitorong khafola te jingno fola chini thani bisinga tomani abo fola o fola na kaitor khai hani bagino jepro sung sumsok khlaikha adam sumsok khlaikha chini fola thikya kaitor khai ngi malia kaitor bai thangai tongai malia e kaitor khai khlai bani bagai jisu kristo sungsaro borok ngi asai paikya jingno kaitor khai khlai bani bagai hain bagi sebuah Calvary cross itu, oh kokno seng serai ingari nanga, ingke neng asai ketal no businani lama tonggo, begitu nanti asai ketal yang ke chuknohao meya, mana kaitor ni borok ya, kaitor hai engi meya, Kristen ya ko, oh seng serai ingari nanga, Jeng asai ketal ngani bagai sini sumsok nakar jak mano sinani nangnai sini sumsok nakar jak mani bono asai ketal ngani mani sini sumsok nakar jak ka kaitor bus thunglia nang kaitor bai tongoi sinai eko so jeng methang jak ngani bagai joto ni sai jeng mane sini borok ni bagai nangkuk mani kok borok munishoni bagai methangjak mani asai ketal mani ukok si jot to ni sai nangkuk mani tabo asai ketal ngai bagai ngia ka methangjak ngai bagai je kok no sung sinani nang obono ni tinyang sanai puila sekang asai ketal ngani bagai teman siwani nang jeng sirai nang nai kaitor engka beba no senam nai sha ukok no serai ke sirai nang nai teman yang male kaitor sungsano beba senam ka bos namano nang siang ke teman nang bono bukharoi nang bono nai tu ya ngai dekesya jeng siwa nang nai number 2 ke jeng ang sak ni condition no siwani nang nai mane ang sebabu uzorawo ang temabu kaito ni mokolo ang sebabu kaito sebabu abono jeng serai ngani nang nai ngetik tikasyan ke Jisu Kristo sebabu Jisu Kristo botma khalai paikya o sangsaro ogono sung
serai ke sioni nangai inge tei kaisa paithago ke phola katha sebabu phola katha ni samuntabu phola katha tema khlai bono जों सिनाय नांगोन नोंखौ उ गायब्रैनो जों सिगांखे जों आसाय खोथा ओङै माना जे अबननो बाइबेलाव फोरोङो दा बेखायनोहाय बाक्सासाव साबाद सारग्राखौके चुकनोहा थांमानायफोर राखावयाखौ थांमालायाफोर पासोबार मा राखावनायफोर राखावयाखौ थांमायाफोर बाप्तिस्मा मानानायफोर बाप्तिस्मा नायाखौ थांमायाफोर podre porso pia Bible of the masa jengkono serai Bible je samane o koksi Bible borong munisha ang podre potsai neng podre potsai tuma guarantee tong neng samane je kebui ke neng samane je kebui ke o Bible by miliwani nang ke baksa borok oma hai tongo Bible no just kaisa verse naka I omo tabok temanai China ni about amakai to honai rokai Galatians chapter 4 ni 26 no naka I oro Jerusalem ama ni manuka ama ni tabok amakai to ni context honai ditam mani ba u context to mani ba u Galatians chapter 4 verse 26 to mani ba ki phaikia to mani ba u kok sajak phaikia obono jeng nai ni nang context no sinai nang ke phadi jeng thanglaisina oro haini Nicodemus ni khoroksa bongkha Pharisai rok ni bere Nicodemus ni khoroks Judai rok ni bokrok khoroksa tongmani u Nicodemus sababu Nicodemus ka khoroksa mane ruler bokrok ngke Jews rok ni bokrok bo Pharisai mane tabu Pharisai mane na do tabu grondi belai dharmik Bible no purnai Bible ni mote tongnai mane jotto ni se kuchukuk ke dormo dik dia jotto ni se kuchukuk ke nai sajak nai poro tabu Christian rogong ke pastor no jeng kuchukuk ke nai sau amor Buddhist rokno ke monk rokno jeng kuchuk ke nai sau okay Hindu rokno ke pujari rokno jeng kuchuk ke nai sau obo hai Pharisai rokno boro no kuchuk ke nai sajak mani Jews rokni bisingo Judai rokni bisingo dormo dik dia engke abo kaisa ya bo te ibu ruler bokrok Pharisai bai simi thagia ko bobu bokrok haini se piaba jeng oron no go bo Jisuni thani horo phaimani tau wan sobjak nai ko tumane bagai bo horo phainai nangkha tumane mole bo kaisa bokrok bo kaisa nai sajak nai borok bai kaitani kok ni je wan sok tonglai mani Bible no tuibu bo sinai borok nai sajak nai borok mane sikito borok dormo dik dia bu sikito yang tu sikito yang tu mane bebak dikine bo kuchugo tabo Jisule sabu Jisun ka khoroksa mystery ni nukungo azai phene mystery ni busa nei sinijak mani jora azorao engke tabo boni bumung Jesu Kristo yang bumung kasawi tongka omono khalaikia mokol hayano nubroka yate hayano hamroka podre podoma boni bumung mane among sai tongka azoro bobu khanaka engke bo phaikia Jesu unless jodi kaito ni sphabong oro kuri hingke bo u samungrokno khaimaya nei bo sima bai bo phainani wansoka haipana boi de nuklang no boi nuke tuma holang no abno kiri jagai bo horo phaiki okay oro ulo ke temai saka verse 2 Jisu bono hai hne saka angno no soi no kubi kok sawo asai pia ke
Kebo kaitani hanugi maya. Verse 4. Nicodim hai hinistinka. Borok zakra bahai ke asai piri mannai. Bo bumani bohol bisingo ha piri te waisa asai wi maya. Nicodemus bo bukha kahabai ni pai. Siwani bagi ni pai. Tamane mala bo hai ni siapa kya verse 2. Kaito nini loge kiri kaito ni pan ni yoro kiri ke nung usam no khalai maya. Hani bagi siwani bagi ni pai. Jeng Bible kabang mana nugu kabang mo boro siwani bagi pai. Yesus Kristo no tes kaya ni bagi pai. Nini kabang ko jatuh nukne tes kaya ni bagi pai. Ge boro kengke na kaito je rona ni mana maya. Pia Nicodemus bo si bekak kebui bai siwani bagi ni pai ma bai jeng John boy no pura pore ke pai ta gong ke jeng nugu bo Yesus ni 트위프로 보하이네 뭐 만에 지수니 타니 파이메니 뭐 우로케 오늘 가이도는 만나이 버럭 가이도니 버럭 응원이 승루 존노 포레케 puरा 포레케는 눈에 파이탄디기 게타고 거분게 뭐하이 Nicodemus chapter verse 4 chapter 3 verse 4 tumaisa Nicodemus bo asai ketal Yesus asai ketal engan nangnai nei samano bo busilia Yesus Kristo boni bekha nugino saka asai pina ni nangnai asai ketal engan ni nangnai piaba bo busilia bo saimana omo kaito ni boro kaito boni bising ti samung kaito bono no bosiu piaba asai ketal engnai engan nangnai omo ni kokno bo busilia bo polani kokno busiwi mania orang seng orang siu tik bohaine jengbo mana borok robo Nicodemus hai engi mana jeng polani kokno busia engi mana kabang mana om hai hani bagino bekati nai tukui tongpan फोरोंनाय गुबै गोरै हिंके बर' गुबै नमाया आङो अमहायनो सिनि बर' रंथानि आं गोबां मान नुगै दं बर'नि थानि सिवानि मुसुक माने गोबां मान दंबो जिसुनो मावानि मुसुकबो मोथांजागोनि मुसुकबो हायफाना गुबैनो रमानाय गोरै जे बर' गुबैनो सिया बो बाहायके गुबैनो ननो रमानाय बाइबेल सावो you shall know the truth shall make you free Kebuino sinai, a kebuisi, nirokno, pioknai. Ang kebuino siki si ang nirokno kebuino romanai haibile. Ang sisi yakin nirokno baiki kebuino samanai. Ang lama kebuino sisi yakin nirokno baiki lama kebuino punuk manai. Omo haine kebang ma pastor, kebang ma leaders, kebang ma motha. Haine bagina motha os laijak mani kerikya. Hayaman kebeling ngsiwo sini harusum omo haina tabo kabang kuk nugui dong haine bagina tabo nzora jeng reform ngani nangnai kai tono sanai nangnai je kebu ke kai to nini samu tangjak sithan je kebu no sinai dobo sak thanani nangnai jeng Nicodemus kebu no naitu tongmani 하이버는 뭐 폴라니 kokno bo siwi mania ulo jisubai busok sakri busi makhawa jisu sawo jeng asai ketal engani nangnai pola asai nani nangnai tat sini pola bahake asai bosi kotor komplet tabo pola bahake asai nani nangnai ba pola bahake asai mannai gethoi tabo 오너 소사나니 nangnai 아사이로나니 nangnai 뭐 당나니 nangnai 따복 폴라 바이게 뭐 당자기만 가이터니 꼭 타이바 아니 ang bilang saka 1 Peter chapter 1 verse 23 이게 verse 6 sentumano chapter 3 John chapter 3 verse 6 폴라니 바함 버티니 아사이나이 바 바함 버티니 너 폴라니 아사이나이 바 폴라니 가이터니 폴라니 아사이니 바 가이터니 Baham betul dah, seng baham betul bumani okti asai pekya.
Baha asai ma bai na phola asaya phola bah ke asai na kai to ni kthang kok thai bai khana ma bai poito pai khana ma bai poito pai u poito bono phola no muthang kai to anona karkha jisu christo ni thui bai omono poito khlai ma bai jodi asai kwtal wngkhe nang je sepan khai di kwamo boro wasogu haini hai ma sapina sabat rakhok ma bai sabat rakhok mane nang khlai mani Passover no ter palai ma bai ter palai ma mane nang khlai mani angdor no sawan no sungo Bible sawo Job chapter 26 verse 5 sawo sum khini yong English ko yong dul ho piaba English Bible ho ke may God ne ho khini yong nge ke ba 그 thei ko song ro ko sung ro ko sok ro yong to mani aboi u yong Bible sawo nang khini yong nga tao nang wan so ge ne di khini yong 제스 파는 버럭 바이 항삭번의 무수카 버럭 하이 응원의 무수카 버럭 바이 가함 혼작난의 무수카 클라이 되거나 힘이요 버럭은 쿠시 클라이 되거나 카동 거리거나 impossible 는 제스 파는 Kini yong tukukza kahang za sen roza gropan nu paiteng ni ro nang mai khlaigan ro nu ke o simang obo haina sung kini yong no waso obo the fact ke tik omo haina sung kini yong ni bible so ke je se pan nang khai na ri nang kahang nai di kai to no no kini yong ke nuk nai ko boro kini yong no kini yong ke nuk ma hai kai to so no omai ke nuk nai 피아바 는 제스파랑 시든 키니 영판 동시든 할거는 안노노 함삭마 바이 안 코사위나 시나 이는 약식 공사로이 코사이나 가게 제스파랑 시든 이는 본 안노노 코사이나 시나 이는 니니 비싱트이 파이만의 버럭 문의쇼니 원속 멍바이 클라이마바이 카이마 가게 영 파이만은 니너로 틱 어머하이 지수 크리스도 니럭 제스파랑 시든 안 니럭노 아니 사설의 트입의 쇼이 디사이나 시나이 니죠 오브노 승무이도 나르디 사바트라 호마바 능 그승 umaya kaidoni makolo Passover salno palaimabai 능 그승 umaya kaidoni makolo tuyo lawai baptisma namabai 능 mok kaidoni makolo kupur umaya kini yong ne tonga okokno sun bogwani ko kure chimoni nan sun chuknohao 당은이게 achai kwtal 응는 achai kwtal ke hai hai kaidoni kthang kok thai bai kaidoni kok thai no khnawi bono bkhao nangai bono I haine nei gosei namo bai tabo u kok no bahai ke gosenai jum pilaskan kowi kaitono sioni nangrana 스남나이샤는 신앙이 난그러나요. 스남나이샤 스바브 스남나이샤 만에 승사로 매박노 스남나이 가이샤 동거 뭔가 가이토 보너 스남나이샤 박사 보러 하이니샤 승사 바이 evolution theory 포인트 클라니로 도마사마 매박는 응의 파이kia 이야기 벌써 뭐카니 보러 응의 파이kia 오버하이 그방만 사나이 완숙나이 동거 하이바랑 나이디 능제 프로 볼롱고 어머파랑 만카 마우소고 이야기가 고리 또 이로 공고 클라이작 만카 볼롱고 클라이작 만카 바 소모드로 공고 클라이작 만카 tuma honke nang bisa sanai tuma hisake hai bone bosi gori khaipila ke bisa sanai na khorok sas klaiza ge kamaza khana bono de bisa sakuna 100 jono khorok sapano bisa sanai ya bone mentally ko bebag no thik tong khang ke mane borok kaha so inke bo khorok 100 ni bisa no khorok sapano bisa sanai ya ugori bone bosi khai hai amaro katarok yang thungzage haingzage gori khaipila
거의 비슷하네. যদি 하게 비슷한 관계 우 버럭 거버 시행자네. 그뭐 거버. 그러니까 바이게 우승사 너 하이는 보는 응빨래 한 번에 바이게 비슷하 봐. 가이도 그래. 스나마이샤 그래. 일로지크. 하일래. 고리 너시는 비슷하면 우승사 거다만 바이게 비슷하까. 우승사니고 스나마이동. 오버노노 좀 가이도 네. 가이도 만에는 가이서 스나마이샤. 가이도 보면 버럭 스나마니 파는 카나 사마니 파는 동안을 보는데 신이작 나이 그래. 하니 거기 가이도 에바 God. 스나마이샤. 가이도 승사 chuknohao bewak no snaamnaisa no kwtal malmata borok bewak no bos namnai bono kaito hani bagai bewak no bo nai kini khlai nai ko le control tong u kaito snamnai singno kaha kereng ko tong ri bano singno 하이어로 칼라이마나 승노 못하리비마나 승노 못한기비마나 어고 판 우가이토니 우스남나이샤니 승노 근황 칼라이마나 승노 그리케 보통리마나 제 모조끼니 뭐 칼라이마나 카나틀랑리마나 당거이비마나 피아바 가이도 Seno usung sara rohormani asol purpose ngkhe mol brum ni langma ronani bagi eba asai kwtal ingroni eba sini phola no fit sini phola kwthai no muthang ronani bagi hani bagi 1 Timothy chapter 2 verse 4 to 6 in point ekatma bo bebak borok no kubui no siwi muthang zakthang khnai bo naiwo nesi bebak borok no kubui no siwi muthang zakthang khnai bo naiwo chiwa bo kaito snam naisha bebak borok sungsane bebak borok kubui no siwi u kubui tabu kubui ngkha sini phola kwthai snam naisha khoroksa tongo snam naisha salsa busthumnai teman mulai sini sumsok ni bagai piaba usumsok no tlang ni bagai Yesus Kristo teripaikia terima bai sumsok tlang tangka ukubui no siteng ni bo nayo pasazla pola kata orang teman tu kaito snam naisha bo capka Yesus Kristo kaito cap mani no Yesus Kristo samang klai pikya u Yesus Kristo samang klai mano phola kata buji nani bagai borok no subao bosi fasas la phola kata ni samang hari bagai Hebrew chapter 10 verse 5 sawo nang barok mano bo naya rathar mano bo naya piaba ani bagai besak kaisa senangka ubesak no Yesus Kristo. Teman bagi tak besak senang ni nangka Yesus Kristo teman bagi borok muni siong ni asai nani nangka. Sini sumsok no ruzo nani bagi. Sini sumsok no aro boxing nani bagi. Hai bagi kaitor je cap apa no jorawo no Yesus Kristo no jungno rohorka. Roman chapter 1 no jungno jorawo no bopaikia. Jora engke bo phaikia sing tabo kaito no kok engke sing kaito no sinina ngai snam nai sha no sinina ngai tabo kok engke ma je snam nai sha no bai ke sinui mannai snam nai sha no sing kamang ma lama tu sini mana bono sini na ni bagi bo lama kamang mana roi roka sing bupang wapang toksa tokpiro mal mata rono naikang ke sing bono sini mano teman ke bekha bai si rutuk nani nang nai hai bagini bible sawo nerok Jeremiah sawo kha bai khuk bai nai tu kang ke nerok anoman nai niso
Geseng bupang wapang bonis namza rokno tui wan sokha naitu kha kaitono kaitono manai mano gete kesha jeng kaitono siwane ke Israel rokni laibu mano wan soge stari khai nai khang ke seng kaitono nugi mano kaitono sinui mano kamon le Israel rok ni dofa kaitor Bible je sajak tongma haina borok ungkha Ezekiel sajak tongmani Ezekiel 36 37 38 pori nei bana sajak tongma haina borok ungkha sajak tongma haina aro suijak tongma haina borok sajino tamanka borok ni ha kaham ungpikya borok ni hawo kipili pekika Isaiah o tongo Ezekiel o tongo Deuteronomy o tongo Leviticus o tongo ke omohai sing borong ni itihas nai nei 1945 3945 u soibo soro borok site lokho borok bethaljaka piaba 48 1948 14 May o ke borok ni hano gusuna khlaika borok sadinota gusuna khlaika aboni pore tabo Israel ke sungsaro siniyare krei siniyare tongno Israel okno jo to sini borong ni asuk sikosi borong ni ha haibona sungsani borok borong no siniyas krei sungno khorok busuk sini Tripura ni se kisa kotor drosi sini to sini Tripura ni buse ha naikyang ke sini area wise 10,000 something square feet borong ni ke 20 something square feet mane Tripura ni se double drop sungsaro borong no siniya kuskrei sungsaro jotto jagana jotto manai krak no phayo borong arono phayo tabok jora tomanai nuclear no nosto khlaimanai protection khlaimanai krei nuclear ko bom phate roi khangke bono protection ro manai krei borong ni des snam jak bono hani bagina sardik nai ni khangke borok sikon saro des chardik ko wono borok buibai borong ni tomanai borong ni dusman ro bai gurija hai bana kiriya lai dong ayu koisa sinia krei sini borok no khorok busuk sini India ose sini jagi North East ni borok se India ose sini jagi borok ni Tripura borok Nagaland borok China ode China ni de obai roks pia borok no seba sini ya tong agene Bible ko kokrok no saja hani bagai Israel jati ni bisingtei sing kaito no sini wi mana genero Israel ni amaro itihas ro pori nei mobai Bible pore oi boroni itihas Google ro pore nibi amaro Google ro search khai ke Israel rokni laibuma naikan ke sing ko bai kaito no katham kaito no sing sini wi mana kita bukti kesha sing sak ni condition no sing siwani nangai sak ni condition mane na omohai ang kaito ni buskango sabu ang sibabu kaito ni mokolo kaito ni buskango ang siwani nangai ang kaito ni mokolo papi sumso ang tipon sa kini yong haya kini yong nge kaito sumso rok no bustung nai ang bustung jagoni bagai chopja tabogroni aroi khana sungsa sinai ne tu yo song tong ma jeng parogom hai khele ku charo roi song tong khana sanai omno da te dino sanai ba phona phai ke adino sanai ngia ka ba togrok no phana song mai khawi dong ro so wi dong ro tau jai ti gusti phai ro tai cha lai ba ni rok ne obo hai sen salsa jeng borok monoi songoi asai phekya jeng papi ke asai phekya jeng sumsok gnang ke asai phekya sumsok ni bagi jeng salsa bus thumjak nai thimani yagulo Bible sa salsa jo to no ma thine thimani yagulo kai to bus thumjak nai Hebrew chapter 9 verse 27 salsa jo to no ma thine thimani yagulo bus thumjak nai 이게 바이블에서 로만 chapter 5 verse 12 또 말이야 거룩산의 비싱뜨 증저도는 숨속인가
koroksan bising tui sengsara sumsok hafai kya ini Roman chapter 5 verse 12 19 berosal bahai ke sumsok raka kai dono sinia kai do no poito khlaya kai dene kok no naya ngabai tama kai to smaisa o buthai no ta sadi phiawa soitan sa bai ga buthai no chadi soitani kok no si bisa sa siu kai dene kok no bisa salia soitan tamai sa ga sadi sa ka kai ning kai do hai si ngai ke bo ma ngro mu su ya hale bagi ta sadi ni sao ni sama no soitani kok no nak kai to sa o thrina ta sadi kai dene kok no le bisa salia ko bisa sayang mani bonu sumsok Genesis chapter 2 verse 17 verse no ga o sumsok ni bagi no jeng borok rok ma theu kai to borok no snam mani bak tamani snam ka pila nang saka bobai mol brum brum tong thayo bobai ke tong ro wani bagai sing bai tong wani bagai pia batao sing thina sinang ka bobai tong ni malia sumsok ni bagai salsa asai kya ke tau thina nang sinai u sumsok ni bagai thui mang sok phai kya te jeng ko sia o thui mani sa o pai thang ni sa ani ni bagai bok pro sok phai no jeng ko sia ter kana pana sok phai mana tini pana sok phai mana piaba tau zo to ni sai nangkuk mani kokno sijak na ingke kai to ni smai bos smai ro mani bos smai tang mani borok no tuma khlai nai thui mani ya bulo busthum nai nei sa busthum ja ka ke busthum nai mane ta bu ne ka ha de ka ye ha yang ke sok ki bijan na ka ha no ke narak nai ega borok jo to na ya khorok sa pa ka ha kri ni bible so Roman chapter 10 verse 3 Roman chapter 3 verse 10 khorok sa pa ka ha kri ka ha ge ba bo bai ma tong nai ge ta jeng no ka ha khlai ba ni ba ki no bo sengsara no khari pe kya bo u kok no gus mai tang mani tong ang salsa rohor nai u borok ni rok no buthang nai piaba nero bekas selai poito klayoni nang nai u ang rohor mani porok no bo klay mani samang no ni bible so tabok jung siwani nang nai jung bomo hai sini sumso ni bagi tei mangsa omo krei lama krei thingani sarate lama krei mor norogos hoboni sarate lama krei okong no jeng siwani nang nai Roman chapter 3 verse 10 angte pusaka verse 20 go sawo jeng papi jeng sumsok khlai mane bagi kai to ni ha bai haksa lengkha kai to ni singsa sa bai haksa lengkha again Roman chapter 6 verse 23 go tumaisa sumsok khlai ne borok ma thri dai banglawo ke sawo paper beton mrityu tebu go thoku khana thoku ta paper beton mrityu the wages of sin is death sumsok khlai ke ma thri dai hage si sak noina sumso ani buthai thri mani ba ma thri dai sumsok khlai ke ma thri dai paper beton mrityu jo to borok munisyo no kai to ni mokolo sumsok na mane ke thri hinai salsa tauk sojak so u kok no sung srai ke siwi sung bono bukhaw chowi kai to no bukha kawi bai nai tu nang nai nang u kawi no sia ke nang kai to no kawi bai nai tu bi me ya teman teman ni bukhaw nai tu ko ni phus phai ya sing nai teman nang thinai u kok no sia mana nang mor ke wa sok jagi ma tong nai u kok no u jinis no nang bukhaw
namaya ke neng aruni yok wani buka bai nai tu nya neng na baksa hai tong yede neng koga almost silai sujak tong ha hai ban neng silai sujak mane kok jak nai u kok no si sia ai rezawi yang kai munsang ya ke tong mane tabang neng silai sujagi tong or sujagi tong kok nai kya ke neng bon kate wani nai ni les si khang ke si ke omo hai na जों जदि आं नरबुकायाव सबनाय आं थोसि थैनायखा नै सिगांखे जों आंनि यगने नायनाय अबनो बुखाबाय गायदनो नायतुक माने गाय बाइबल सावो आनो बुखाबाय नायतुक नाय बरक ब मन्नाय Isaiah 59 verse 2 तमाइसा Isaiah 59 verse 2 सिनि सुमसो जोंनो गायतरबाय हाक्सा खालायखा गायतर बे बांनो फियक मोना आइपाना सिनि सुमसोकसे जोंनो हाक्सा खालायखा 게 우숨석너 소공원라는 바디나 지수 그리스도 파요 우숨석 동원어 정신의 낭나이 정신의 낭나이 지수 그리스도 삭 이제 삭바하이네 샤워 안 가함럽니 바기 doktor nangya hamyaro니 바기 지 doktor nang을 가함럽너 앙링나니 파야 바시 자토노 시 앙링나니 파요 네 지수 그리스도 상 데 가이도 숨속노 뭐 만에 박사 보러 가이네 샤 원석 레 아니 숨속 검고 보내 포나니 가방고 앙레 뭐 단작는나 또나 앙레 검 비어 바이블로 사고 좀 키니요 되게 제 바이블로 사고 가이샤 숨속 너 하면 뭐 tolerate 클레이미요 숨속 만에 숨속 가이샤 번에 동동 엑소다 번에 어떤 가이드니 먹걸로 숨속 이게 생파비 순서다는 모르게는 부카 람로자 그다음 때께서 안 버튼 지수 그리스도는 그분께 시원이 나나이 지수 그리스도 사브 버트마 칼라이야 드마 사문 칼라이야 보니 삼노 좀 시원이 나나이 지수 그리스도는 박사 하이니 완소고 앙시블레 는 지수 그리스도 신이고 그도 시블레 마이게시 니네 타니 가시아 완소 몽파이네 우 포도로고 누그마니 카나이 콜라오케 리 아마 송자케 하이블레 어머치니 완소 몽파이 피아바 지수 그리스도 하고 하이덴노 고이시시야 보니 가야노 고이샤 누기야코 고이시시야 만슨 따봉 누기야 앞으로 포도로고 그래 하이 그래 좀 하이 버로 무니셔 완소구이 아보 클레이마니시 아보 그비야 아보 시나마니 나요브로 시나마스나마니시 피아바 지수 그리스도 지수 그리스도 스바 봉카카이도 트라이온 god니 가이사 거룩사 지수 그리스도 bonotei sing sinenana tepron chaka kaido bordeman khlaikya boni pha bo sakno bolidan khlaimani abnobu sing wansogna nangai sing onubhob khlaimani nangai bila timoteo tomaisa kaitor kaishana tongo kaitor by borok no halok bowironai kaishana tong mane raiba bowironai halok bowironai mediator khoroksana tong abongka jisu kristo tomani bagi sangsara pai kaitor bai borok halok kethalia pherlai tonglaikha tomani male kaitor borok kaitoni mokolo soitanni borok singkha mane dusman engkha dusman rokno bo salsa butharei morkeo khiklainai obo haisi borokni condition ngi tong khatabo bono haine hai eden thaiblengo je halok tongmani hai khlaimani bage jisu kristo sangsaro lamogui phai nge jisu kristo ni bisingtei जों pherlai tonglaimani
halok bowi rozak pika Yesus Kristus ni bisintui iden thai bilanggo sumsok khalai ma halok kagi thaka hani bagini adam tu manusia Yesus Kristus je kaitor je proring phayo adam nengboro tamai adam joba broka ang kiriwei lasiwei huijagi ma tongka agele lasiwei kiriwei tongmani nangya kaitor bai mila misa ke tongoi kaitor bai tongoi dong tabogle tamani kiri mani sok phaikia halok pherma bai sumsok khalai bai halok pherka tabo enemy singsu dusman singsu egan kai tono to paya salsa buthar jaknai ba amo jaknai sokomor jaknai ge kaba bustum jaknai hani ba kirewei kharei lasewei matongka u halok no bowani bagai Yesus Kristus sengsara no kharebe hani bagai bongka raiba mediator halok bonai 1 Timothy chapter 2 verse 4 and 5 nero pore ni na aro hai ni so ke usung sok ni bagai no jeng kai dor bai salei tongkha kai dong thani kipil phai meya hai bagai no kiriwei borok ro kiriwei tama ha modai rok tagei bufang rok no hake pare kai dor khushi no goria rok ne hai rok modai tagei ba potre pot borok nani jengo toni bagai male kiri ma bai ba khau kiri man tong ma bai 하게를 가이드는 쿠시카요. 또 많이 버게 바로 수 가이드는 코로나니 소리나니 있는 날도 웃기리 많이 똥 많이 가게. 건시한 저거 무조건 또 벌어놓지. 웃기리 많이 뭐 가오. 미신 거 아니 버게 가이드는 뭐로 하이버는 시야 뭐뭐 그거 이게 우 그거이노 시나니 나나에 해서 you shall know the truth shall make you free. Yesus Kristus tu yang ke, bokrasok tu ya, tu sakla yang ke, kaitor bai sini je halok tong mani, obo bozak yang kamen, restore yang kamen, jeng kaitor kani kifil maya. Hani bagino je Yesus Kristus ni ukok no sai manai, Yesus Kristus no poito klai ne borobo, kabut hari. 가이드는 자네 기필이 장만 때문에 뭐래 뭐 안한테 너때 안은 부스통이야 길이만이 그렇게 아니 바기 바이블로 사워 함작마 베바 길이만어 노래라고 함작만이 길이만어 학살 가이라고 전 가이드는 함작만어 시카 Guide or by kerengay tongay man ka. Ano ba gising? Guide ano ba ka kurogay no? Sawi mano, suri mano, siwi mano. Tuwi no si mani. Yagulo. Jeng sumsok na bagay guide or jeng yasak maliya. Pia ba? Sini sumsok no suwi Yesus Kristus ni tribay jeng tabo yasak zakvika. Jeng no yasak guide or by 야삭 작로는 바기 보니 트이노 사클라이캬 보니 트이바이 주노 풀가 타보 Exodus chapter 12 verse 30 no samahai when I see the blood I will pass over you 제프로 안 트이 부작 누구 도가로 트이 부작 누구 우 누쿵니 버럭 니 부사 어그라 트이야 앙본 우 누쿵노 라이위 탕나이 피아바 제도 그런 트이 부이자기야 우 보럭 리브사 어그라 트이네 막 따라 파는 은튼 보럭 파는 튼 베바 어그라 마 트이네 오네이서 그 어머하이노 따보 예수 그리스도의 트이 풀마바 예수 그리스도는 보이도 클라이 카마네는 보니 트이노 선 풀가 가이도 선은 부스통이야 우 꼭노 선 따보 스라이스라이 하니 바기노 카부 타레션 똥이면어 하니 바기노 보럭 드마 Yesus ni bagi putra jaga ikan utang iman, teman malah angtri kena kait dalam anak bos tu dia, ang bol belum bawa tong isina. Hebrew chapter 9 verse 22 sawo, teman isa, arohai ni sawo, ang kisah kombrok ni terms of
bongka cisa naigira 9:22 Omo soi no geranggo ruksa ke asuk maniro bebak no thui bai se susa jago pia thui kojok rukhe simi se sumsok na kar jago bebak thui bai susa jago thui kojok ke simi se sumsok na kar jago without shedding of blood there's no remission sumsok na kar nani bagai thui kojok nani nango Israeli jorao thui phudi age ang uthui ne nuke lai thanai mera tawi thui phulu bro je point of line people ka nge thui se sign between God and you nge tawo ko haino jisu ni thui se kai to ni bus kango sign between man and God the sign is the blood of Jesus that jisu ni point of line mane jisu ni thui nge jisu thui no ka ke bo lai ta ka no bus thuni dabo jisu ni thui ni ro to 지수는 아니 바기 지수 트이캬 아니 숨속에 바기 트이캬 너는 번호 보이도 클라이 쇼 가면은 너 지수는 트이노 불가 이게는 무슨 약니 역 아니 바기는 쓴 우kok노 보이도 클라이 양게 좀 confident 좀 기름만이 그리 돼 무슨 놈 함삭마 바이 보니 성날이 사슬라노 로허카 John chapter 3 verse 16 하이블 God so loved God so loved the world, and He gave His only begotten Son. 승산을 뭐 아쓱 함자고 봐요. 머리 성근의 사정을 올까? 번호 보이도 클라이네 보러 뭐 거머리야의 뭐 당삭 플라이만 나뜨이. 한국에서 성날이 사슬라 어슨 사람 어카를 봐이게 뭐스노 함작만 봐요. 그러니까 예수 그리스도 뭐 진이 바기 보니 숨속 그래 뭐 진이 바기 뭐 숨속 그나 응카 네 바이블에서 1 John chapter 2 verse 2 그러니까 Isaiah 53 verse 5도 말이야 Isaiah chapter 53 verse 5 진이 숨속 네 바기 뭐 부자카 떡자카 진이 뭐 부자 뭐 바이스케 함사카 가기는 뭐 걸어 승카 함 응카 승 숨속 리야 가함 응카 뭐 부자 뭐 바이 승 부자가 난 리야 그러니까 Hebrew chapter 10 verse 5 ani bagai bo busak kases namka nese te barok mara tharman ngalia ani bagai ning busak kases namka ubusangka Yesus Kristus busak bodis namjaka busak namjaka jini sumsokno aro boxing ro bane obono Yesus ni samo o Yesus seba mediator jungno phioknai nei je snamjak borok bo Yesu je kaitor borok ngai asai paikya jungno kaitor ni thai tlamani bage jungno kaitor hai khlaiani bage tamanka kaitor ka phola jini phola kthai hani bage kaitor connection kurikya tabo jini phola no muthang mane bage jini phola muthang mane jung kaitor hai inka God created man in His own image jung kaitor hai ke snamjak 피아바 아담 손속 클레이머 바이 가이도 하이 응이만 리야 가이도 하이 응로 표현해 보기노 가이도 뭐 버럭 의 아자이 백야 이게 보노 좀 시원이 나네 박사 버럭 하이 되세요 안 지슈노 시니 때까지 꼭 이렇게 지슈노는 시리시니 가이 지슈노는 시리시니 하니 보기 이 매튜 chapter 7 verse 21 to 23 보이니 그 때만로 ano sugai nai joto chuknohao habwi mi a salo borok oma hai ke sapai nai ang nini bagai oma hai khlai kya mata heme ru khlai kya podre pod khlai kya pia 23 ko Jisu sawo ang dero no sisi siniya thangdi chengtaro ang dero no sisi siniya nise engke bai ke sing Jisu bai sinijak nai bai ke sing sinijak nai ekmatro boni thơi vậy boni thơi vậy susa giặc mà vậy boni cột nó bồi tộc khai mà vậy bộ khai mà nó gốc xây mà vậy gitu guys ya pai tha bongke phola kathani samung ang puila saka phola kathani samung ka actually jeng u kok no khnai bana hai bana phola katha chini bukhawo
buzinani phanro ya ke sing borong busi mai phola katha singno buzinani phanro obongka phola katha ni samon nagen baksa borok khai nei wansoko salaimani je pholano kebengnai borok sajlano kebengnai borok bo thangjagi mano ba pholano kebang kebengnai borok bo mo thangjagi mai hai bagi phola katha nei hai bar khalai dong obo haiya phola katha ni samon engka singno buzinani phanro mane sini sak ni phan bai sing buzi maiya sini knowledge bai sing buzi maiya ke kabang ma borok om hai tongo je Bible college thangi pore we borong ni knowledge Bible ni knowledge to kabang man engka hai pana borong ni kaiton kebu ke borok asai ketal engya ko hai bagi teman borok asai ketal engya ke borong ni jani slai jang ni bekre pas amorono kaiton ni samangno pastor engmarokno राजनीति हाइके खालायसिनाय रां आजिवानि बागै वानसक सिनाय निजेनि सातनि बहकनि बागै वानसक सिनाय तुमनि बागै हमले बर' आसाय केताल इंगिया आसाय केताल इंगिया केनो काइता बाय कानेक्शन सिक्रिखौ बिसिंगो आनि बागै काइतो दागे मानबो खालायमै आबो साका साका सिमिसे रांनि बागै सिमिसे खालाय दंसो सिंसानि बागै सिंसानि माने खुंनि बागै गा अमाहाय गोबां नाम दं hai bagi jauh, angger nu sana ni bamu sungguh, je degree tongka, Bible college ni degree tongka, among kena bob oborok asai ketal engka, ni betul maksud. Pola ketal, kakla piog dia sai, mana bekap piog dia sai, kain tu ni, kok thai, sini bekawa habwi ni, tabu gurundi, Yesus Kristo, rung thoma sama hai mais de charmane rung thoma baksaba lamau kalaika baksaba holong belungo kalaika busu belungo kalaika baksa jaga kahang kalaika jaga kahang kena tori logoi asai buthai thai tei rok ke thai liya do holong asai nai kisa asai be omongoi engka haibana tui maliya ke raprai thangka baksa borok hai ni wanso bo Kristan backslide nih, kamu backslide ya. Borok cuma bu, kayak ni koktai kenal ini, om buat sama nih kok le, kaham le, nih wansok nih. Hai pun borok nih bekau yang sui maya. Teman bela, borok nih bekra ready ini ya. Jaga kaham kisi ready. Gue jaga kaham bekha, bawa hai. Tax collector nih bekha. Naituk nai bekha hai. Ang bilang saka naituk gua nih nang nai. Gue naituk nih bagai baik. Ngena ang tax collector hai ngena ang chublia ang thuisinai ani samung ani phabai ang te kai tono aro thangai malia ang sungso ang bustum jak sinai nei bukhao kebu ke sinai u wansok mung tongnai u feelings tongnai borong ke bukhabai kai tono nai tuknai u naituk nai bekawai naituk nai barongka mais lei jaga kahau kelai nei ha bekhangka jaga kaha amen jaga mais lei engka kai jani kok tha okay John Python ni pore we by John chapter 16 verse 13 Gospel of John chapter 16 verse 13 angkor mana Pia kubui ni pola, payui bo narokno lama soi beba kubui go tlanai. Bo bini by kok sagla, bo kanamano se sanai. Pia tamo unno aborok narokno sanai. Pola sunno tuidul nai. Asai ketal umani ya boro bo tuidul ni tongai. Sunno bujinani boito klairon ni. Bo tuidul nai. Pia ba sini entai borok munishoni entai ke. Tax collector hai, Farisi hai mo thangjagi maya. Tax collector hai simi thangjagi ma. Asai ketal ni ma. Farisi tahu, Farisi ke ang ubas tunggu, ang dosa mangso roi tunggu, ang omahai kelai tunggu, tax khazna tunai hai ya. Bo papi. Farisi ke ang. Ke omahai na sabat kelai nerok, sabat palai nerok hai na.
Omahai no wansogu ang khlai wi mutangjak nai. Mutangjak imiya. Asai katal ngimiya. Pas over rak wi mutangjak sinai go pas over nung khlai ma bai. Jin khlai ma wi mungsa khlai miya. Jin bomahai ingman na khazna thungaya. Ang thaisinai. Ang lama kri kya ang morke wo soknai kya. Morke ni bahai jin mawani nangnai. Nang morke sok tu morke sok nai kya obahai. Ang pe mungsa lama kri kya. Kai to. Nung simi jang mutang mangsi. Obahai ikese kai to mane phola kathal chini bukhawo chini dogano phyogo iranai. Afro kena kai dine kokthai hawi manka. Nikene kai dine khanama bai ni poito bai kya. Kai dine kathang kokthai bai se jeng asai phinai. Kai dine kokthai no khanama bai. Khanama bai se poito bai. Hai jotono hambai ke joto nai tongai no hai ani khani hamjak mai yaparo niro ni sungmung tongke ang sungho bai di baksa sungmani ro tongbai ang khlaimaya khotongo ko sungmung rok no engete baksa sungmung ro ke ba ang khlaijagya pogi de tong ke ba kisano khlaijagya khongke message ro pon ro hoi bai ro horiman bai yo ang busy tongma bai wasu pogi phan ma jotono hambai hai kaitor hamai klaiten pari suri nai bugra kaito nono hambai ro nung tini jono jok tani sai nang kok mani kok no tubuka jeng khana laiman kha kaito nono hambai teiba kaito jeng nini kok thai bai jeng as je nai tong nai ro asai katal ungya kongke nini kok thai bai srai ke asai katal ungmanen bagi nen borong subadi podre por kebe mung tongi manu borong ni thani borong ni buskango borok nini kok thai no poito nini kok thai no khana thani wo poito khlai thani wo kaito kebe mung sokoi mano soitan akari mano kaito nung borong ni khana control khlai di borok nung bujirani phanlo di koini ni ungni phanlo di kaito nin thani ya pare bugra jisu christian bai se apa kaito thani suisa